pujaanku malam ini akan ku sampaikan. Hasrat suci kepadamu Dewiku, dengarkanlah kesungguhan ini. Aku ingin mempersuntingmu untuk yang pertama dan terakhir. Jangan kau tolak dan buatku hancur. Ku tak akan mengulang untuk meminta satu keyakinan hatiku ini. Akulah yang terbaik untukmu. Dengarkanlah wanita impianku, malam ini akan ku sampaikan janji suci satu untuk selamanya. Dengarkanlah kesungguhan ini. Aku ingin mempersuntingmu untuk yang pertama dan terakhir. Jangan kau tolak dan buatku hancur. Ku tak akan mengulang untuk meminta satu keyakinan hatiku ini. Akulah yang terbaik untukmu. Jangan kau tolak dan buatku hancur. Ku tak akan mengulang untuk meminta satu keyakinan hatiku ini. Akulah yang terbaik untukmu. Jangan kau tolak dan buatku hancur. Ku tak akan mengulang untuk meminta satu keyakinan hatiku ini. Akulah yang terbaik untukmu. Akulah yang terbaik untukmu. Genap aparatur pemerintah, Bapak Lurah, Bapak RT, Bapak Babin Kamtibmas, Bapak Babinsa dan Bapak Limas yang sedang bertugas. Sekali lagi mudah-mudahan beliau-beliau ditambah-tambah kemuliaan dan keberkahan dan melaksanakan tugas dengan amanah. Amin, amin ya rabbal alamin. Wabil khusus teristimewa yang kami hormati dan kami muliakan keluarga desa, yaitu Bapak Siswoyo dan Ibu Melinda yang sedang berbahagia. Mudah-mudahan beliau juga selalu ditambah-tambah kemuliaan dan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk menyampaikan sepatah dua kata-kata. Sebelum kata-kata sambutan ini kami sampaikan, tentunya kami menyadari sebagai manusia yang dhaif, miskin ilmu, banyak kesalahan di berkata dan bahasa, mohon dimaaf dan dimaklum adanya. Yang pertama-tama kami mengucapkan ribuan banyak terima kasih. Sekali lagi kami atas nama keluarga Bapak Henry mengucapkan ribuan banyak terima kasih. Selanjutnya Bapak Ibu hadirin yang kami hormati dan kami muliakan, mungkin itu saja penyampaian dari kami. Sekali lagi mohon beribu-ribu maaf karena tidak biasa Pak tentunya, dan sudah barang pasti
banyak kejanggalan, banyak kekurangan, ketidakpasan, kami mohon dimaaf dan mohon maaf adanya. Itu saja, sekali lagi kami akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tapi pun Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah walhamdulillahirrahmanirrahim. Allah ta'ala betul adin wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddah wa rahmah inna fi dzalika ayatin liqaumin yatafakkarun. Yang kami hormati Bapak Hendy Putra SH Sultan Negara Faksi. Yang kami hormati keluarga besar Bapak Hendy dan Ibu Sisawati. Yang kami hormati keluarga besar Bapak Siswoyo dan Ibu Zuraida SE. Dan hadirin yang berbahagia, izinkanlah pada kesempatan yang berbahagia ini saya mewakili keluarga besar Bapak Siswoyo dan Ibu Zuraida SE untuk menyampaikan kata-kata dalam rangka acara unduh mantu atas pernikahan ananda kami Ronaldo Vista Kosan PD dengan Kenia Hendiska. Hadirin yang berbahagia, pertama-tama mari kita panjatkan puji syukur kepada Robi bahwasanya pada hari ini Minggu 24 Juli 2022 yang bertepatan dengan hari Ahad tanggal 24 Zulhijjah 1433 Hijriah, kita bisa berkumpul bersama berbagi kebahagiaan dengan keluarga besar Bapak Siswoyo dan Ibu Zuraida SE dan Bapak Hendy dengan Ibu Sisawati. Semua hadirin yang berbahagia, ada beberapa hal yang akan disampaikan. Yang pertama, kami keluarga besar Bapak Siswoyo dan Ibu Zuraida SE mengucapkan selamat datang di tempat kami, Perumahan Sukajaya Darat, RT 0405, Desa Sukajaya Pasing, Kecamatan Teluk Pandan, Kabupaten Pesawaran. Posisi kami ini ada di perbatasan antara Bandar Lampung dengan Pesawaran. Jadi kalau ke kota, di mana rumahnya? Di Teluk, tapi Teluknya Teluk Betung Barat, Timur atau apa? Teluk Pandan. Jadi kalau Teluk Betung itu ada di kota, Teluk Pandan ada di desa. Sambutan dari tuan rumah yang diwakilkan oleh Bapak Asep. Meninjau acara selanjutnya yaitu doa akan dibawakan oleh Ustadz Suhendi. Waktu dan tempat kami persilakan. Semoga pasangan suami istri ini diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan kelak mendapat keluarga predikat sakinah mawaddah warahmah. Rabbana ya Allah atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Bifadlika subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Marilah kita tutup dengan bacaan hamdalah bersama-sama. Selamat siang sobat pencoba bersama acara musik di hari yang bahagia ini. Alhamdulillah tentunya kita masih diberi kesempatan hadir memberi acara satu hajat acara belakang untuk patung di mempelai. Kami doakan mudah-mudahan
menjadi keluarga yang sakinah mawaddah dan warahmah. Tentunya di sini juga kami mencoba melengkapi kebahagiaan sekeluarga besar, meskipun kita tentunya acara ini ada mungkin serupa saja ada juga acara tapi sehingga musiknya itu agak terlambat ya. Mohon maaf yang sebesar-besarnya karena memang ada rangkaian acara. Yang jelas acara musik hari ini sebagai pelengkap kebahagiaan sahabat kita bersama. Yang paling penting tentunya pengantinnya sudah dibawa ke sini, yang dari suasana itu yang paling penting. Kalaupun hiburan kita harus sering pelengkap tentunya. Tapi juga ucapan selamat datang para pemuda pengantin yang selalu menanti hidangan tentunya pakaian. Bagaimana dengan juga acara musik menambah suasana bahagia dan suasana ceria. Yang mudah-mudahan berkas acara panitia yang akan dilepas oleh belakang sana. Dan juga kami beri kebersamaan acara panitia yang keluarga besar ataupun